Bonjorn, adissiatz en totas e en totes. Benvenguts a l'Universitat Occitana d'Estiu, organizada per la Marpòc e l'IEO de Gard, en partenariat amb lo CIRDÒC, Institut Occitan de Cultura. Ràdio Lengadòc vos prepausa ara de segre en dirècte viu la programacion de las conferéncias e taulas redondas d'aquela 44ena edicion de l'Universitat Occitana d'Estiu de 2020. E i sèm, la famosa taula redonda sul numeric a l'Universitat Occitana d'Estiu de la Marpòc, aprèp una pichòta prangièra de mai que fa de ben amb la calorassa. Tot lo monde va ben? Bon, ai, un còp de mai, una tièra de tria, de convidadas e de convidats. N'anam benlèu se presentar, las dònas en primièr. Marion, te prègui. E ben, bonjorn a totes, soi Marion Cornet, Marion Cornet. M'ocupi de l'audiovisual e de l'iconografia al CIRDÒC, vaquí. Mercés. Emi? Vas-i ben, gaita, qu'as un micro a costat. Bonjorn en toti, siáu Amy Cros, jornalista dins l'associacion Tè Vé Òc. Vaquí. Plan. Maud? E ben, Maud, que fau de musica amb lo grop Barrut e Camille Embal e que fau d'animacion TV numerica amb una emission que se sona Fargat a l'ostal. Amb nos amics? De Òc Tele. De Òc Tele, de segur. E qual es que me manca? Per las dònas qu'es acabat, e sénher Danís. E ben, adiu, soi Danís Chaduèlh, soi cargat de mission e a l'IEO regional Occitània Pirenèus Mediterranèa, tanben cap redactor del Diari, e aquò es pas qu'una part redusida de mon activitat que n'ai plan a costat, que totas concernisson lo numeric. Aquí. Plan. E Bonjorn, soi Ruby Schuller, soi, ben, paisatgista e conceptor, primièr, puèi soi estudiant a l'Universitat Pau Valèri, e puèi, fin finala, soi artista a distància, anem dire. Plan. Anam veire de qué consistís, aquò. Oh, oh, ouais. E, enfin. Alòrs, ben, adishatz a tots, que soi Benaset Dasias, director deu Congrès Permanent de la Lenga Occitana. E pel numeric, e ben, me pensi que sèm totis aquí per de ne parlar, de ne parlar, e pas que amb nosautres, per de que amb la pagina de la, e ben, la pagina Facebook de la Marpòc, la de la Ràdio Lengadòc e la del CIRDÒC, qu'avèm de moderatritz aquí, que los internautas, los ausidors, pòdon daissar de comentaris, de questionetas que se faràn totes un plaser d'o respondre. Vaquí, las presentacions son fachas. Mariu, nos pòdes parlar un pauc mai de çò que se passa al CIRDÒC, sul site del CIRDÒC? Alors, sul sit, i a una plataforma sus laquala trabalham dempuèi fòrça temps, es Occitanica, que belèu coneissètz ja. E Occitanica es per nosautres un utís de desvolopament per d'autres projèctes numerics que son ligats a la plataforma. Lo darrièr utís qu'avèm creat es aquò, 50 ans de borbolh occitan. Es un siti multimèdia qu'avèm fach ambe l'INA, l'Institut Nacional de l'Audiovisual. Donc, es una coproduccion qu'avèm fach. Avèm començat en 2018. Avèm firmat un acòrdi de cooperacion amb l'ajuda de l'Euròpa, de la region Occitània, per metre en comun las colleccions del... Me senti? Qu'es un resson, qu'es de resson, normal, qu'es normal. Un resson occitan, de segur. Ben oui, oui, bon, bon, bon. Donc, per metre en comun las colleccions de l'INA amb las del CIRDÒC. Donc, de metre en comun los archius audiovisuals publics dempuèi 50 ans, amb los archius del moviment occitan. Es a dire que n'i a d'archius occitans a l'INA, l'Institut Nacionau de l'Audiovisual. Wow. Ben, i a, ouais, ben, i a una television en occitan dempuèi los annadas 80. I a Viure al País, i a Vaquí, i a d'emissions que son istorics. E puèi èra tanben interessant de veire çò qu'es estat fach abans la creacion d'aquela television occitana. E es estat una cabussada dins de milièrs d'archius, de vidèos, d'emissions, dempuèi las annadas 60. En trapar la lenga dedins. Ouais, en trapar la lenga dedins, o de documents que parlan de cultura occitana, tanben, en francés. Donc, es un site completament bilingüe. Donc, i a 50% de vidèos en occitan e 50% en francés. E avèm trabalhat amb un comitat editorial per far aquò. Donc, evidentament, la còla del CIRDÒC, la de l'INA, e tanben de personalitats, de cercaires de l'Universitat Pau Valéry, del laboratòri REDÒC. D'autres personalitats, la còla de Viure al País, evidentament. Patricia Heiniger de l'Universitat de Pau, Pierre-Marie Terral per son trabalh a l'entorn del Larzac. Avèm trabalhat sus las tematicas importantas de 50 ans d'istòria contemporanèa, amb lo punt de vista occitan, vaquí. Plan. Donc, belèu podí mostrar un pauc cossí. Oh, ben, oh. Disem pas de non, sai que. Justament, qu'èra lo numeric de l'epòca, en fach, eh? Quitament. Donc, m'ausissètz coma aquò? Va plan? Ouais. Te cal prene. N'as un de micro? Ouais, ouais, ouais. Oh, es plan. Vaquí. Alors, donc, lo comitat editorial es estat creat amb una quinzena de personas. E i a tanben un fum de personas que nos an ajudats durant los dos ans de creacion del projècte, dins tota l'Occitània, perque la tòca èra de parlar de l'Occitània, disèm, dins son ensemble. Es pas aquí, ecco. Donc, de parlar de l'Occitània, de las Alps a l'Atlantic, del Lemosin a Narbona, vaquí, de veire un pauc larg, e doncas de faire una seleccion dins los archius, vaquí, per trobar 800 vidèos. Donc, es estat una seleccion dificila, vertadièrament, perque èra un trabalh de recèrca, de seleccion, e puèi de mesa en contèxte de çò qu'avèm trobat, perque la causa interessanta èra de comparer, en fait, le point de vue de la télévision publique avec le point de vue interne, intérieur des mouvements occitans qui sont nombreux et variés. Donc, c'est le but de ce travail-là, en fait. Voilà. Donc, avèm fach una seleccion tematica. Donc, per exemple, avètz politica e societat, musica, ensenhament, una seleccion sus los mèdias, ràdio, jornal, television, sus la literatura. E gèstes e paraulas, es una tematica a l'entorn del patrimòni cultural immaterial, aquí. E dins cada partida avèm ensajat de seleccionar de vidèos amb, aquí, je vais y arriver, voilà. De documents istorics. Donc, per exemple, per cada vidèo, i a la vidèo e la possibilitat d'aver tanben lo jostitolatge en francés o en occitan. Lo resumit, aquí, qu'es estat fach per l'INA, e lo resumit es aquel de l'INA, aquí. E puèi lo trabalh del comitat editorial, l'esclariment, lo contèxt istoric de cada vidèo. Amb, coma sus Wikipèdia, per exemple, de ligam ipertèxt per saber qui es Robèrt Lafont, qui hè Manciet, qui hè Rouquette, vaquí. Perque l'idèia es de parlar pas solament, evidentament, volèm parlar al monde occitan e del monde occitan, mas volèm tanben parlar al public grand, a los que vòlen aprene la lenga, qu'an pas totjorn las referéncias culturalas. E doncas avèm trabalhat per parlar a tots, a totes. Donc, cada ligam pòrta vers, oui, Occitanica, vers un article de presentacion biografica, una explicacion, aquí. E puèi, i a de documents istorics, en regard amb la vidèo. Per exemple, un manifèsti a l'entorn del colonialisme interior, aquí. Que, voilà. Bon, sus Occitanica. E una autra causa importanta èra de faire un sit completament, entièrament bilingüe. Donc, es Cédric Valmary qu'a fach la traduccion del sit en occitan. Èra simbolicament important perque es lo primièr còp qu'una institucion nacionala coma l'INA fa un produch editorial dins una lenga regionala o minoritària. E aquò èra, ben, un gèst important, vaquí. Una bona causa, ja. E i a tanben la possibilitat d'aveire la transcripcion del vidèo. Cossí per legir çò qu'ausissèm. Vaquí. Donc, es pensat coma un utís tanben per los ensenhaires, per los mediators de la lenga, e per imparar. E donc, i a la possibilitat, anque, tanben, de partejar la vidèo sus un siti, via mail, sus las rets socialas, de l'integrar dins un article, coma embed, e de crear d'extrachs tanben, se volètz, per un cors, per exemple, sus una tematica. Es una polida aisina, aquò, eh? E quina... Oui. Per de que vesèm qu'es escrich, es normal, en occitan. Ouais. N'i a d'autras lengas que se pòdon trapar o? Ben, i a lo francés. Ah. Sus la pagina d'accuelh, as la possibilitat de prene la version en francés o la version en occitan. D'aquí. Ah, c'est, voilà, j'ai mis la version en occitan. D'aquí. Ouais, totas, totas. Ouais, ouais, ouais. 80 vidèos. Ouais. Que son tots liures de drech, donc utilisables en linha. Son pas cargables. Non. Mais son utilisables en linha, ouais. Prene lo micro, s'il te plaît. Oh, i pòdes i anar, eh? Qu'avètz de questions, belèu, de demandar a Mariu? Coneissètz? Sonque una, mès qu'es una quand même. Non, ben, venen de dire, i a 80 vidèos, de qu'es la durada a pauc près de las vidèos en mejana? Pas mai de 8 minutas. Ouais, son totjorn un pauc cortets, per daissar la possibilitat tanben de l'utilizar dins un cors o dins un... Es pas un film documentari, cada còp es una emission de television, donc ça... Qu'èra ja lo format de la vidèo? Non, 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 avèm fach una seleccion cada còp, es estat un pauc, per aquò a durat 2 ans, la... Ouais, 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 ouais. E justament, lo sit, excusatz-me, que soi sus lo sostitolatge, qu'ei vosaus qu'avètz hèit lo sostitolatge o qu'èra present dejà? Alors, depend de la vidèo. Per exemple, per Viure al País, èra ja jostitolat, mas avèm fach un jostolatge ajornat, se pòt dire. Actualizat. Ouais, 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 voilà. E puèi, i a la possibilitat de faire de recèrca dins lo sit. Evidentament, i a la barra de recèrca aquí. Mas i a tanben la possibilitat d'utilizar de filtres. Per lenga, per exemple, perque avèm de vidèos en francés, en occitan. Per tematica, a l'interior de cada tematica, i a de jostematiques. Oups, que me suis trompée, pardon. I a d'autras tematicas que se pòdon desvelopar. Aquí. Per luòcs... Ah, j'arrive pas. per luòcs, per personalitat e per periòde istoric. Voilà, entre 1968 e 1971, per lo Larzac, per exemple. Aquí. Avèm la frisa jos. E puèi, i a la possibilitat de navigar dins lo sit amb un biais cronologic per decenni. Aquí, la primièra vidèo es celle del 61, cresi. Ups, aquí. E tanben per la carta geografica. Qu'es aquela? Aquí. Cossí i a vertadièrament la, dins la seleccion, avèm trabalhat sus aver de vidèos per cada decennia, cada region, cada varianta de la lenga. Vaquí. D'acòrd. E l'onglet percors a costat, a drecha, a de qué servís? Qu'avèm mèdias, puèi a costat percors. On va dessus. Voilà. Alors, los percors son un autre biais de dintrar dins aquel corpus qu'avèm fach subretot amb Philippe Martel, Marie-Jeanne Verny, Yann Lespoux e la còla del CIRDÒC. Son de percors transversals dins las tematicas. Donc, i a, bon, lo raionament de la cultura d'òc, un parcors mai cronologic, los moments importants dempuèi 50 ans, un parcors un pauc mai grand public sus las basas, qu'es aquò l'occitan, d'ont ven, e reviscòl e creacion, vaquí. Donc, cada còp, i a un tèxte que explica, bah, vaquí, de rapèls istorics, se pòt veire una seleccion de vidèos en rapòrt amb lo tèma. E vaquí, voilà. E ben, miladiu, i a de causas de far, eh? E l'idèia del títol, lo borbolh occitan, l'avèm pensat coma aquò per lo manifèst de Biure, qu'es estat escrich per Robèrt Lafont e Yves Rouquette en 1965, dins, donc, lo manifèst se sona Revolucion Occitana, e dins aquel tèxte parlan de borbolh occitan, donc èra una referéncia istorica, vaquí. Voilà. E Occitanotèca, tanben, n'i a encara la maleta, n'i a un fumàs d'utisses de... Sus Occitanica, voilà, per contunhar, eh? Sus Occitanica, i a tota una arborescéncia de servicis. I a la mediatèca, qu'es, ben, una mediatèca numerica, amb la videotèca, l'iconotèca, la bibliotèca, la webotèca, de ressorsas coma aquò, que son numerizadas o agregadas d'autres sites, tanben. D'acòrdi. Vos ne servissètz de còps d'Occitanotèca, Amy, per exemple? I vas dessús, sus Occitanotèca, Eva? Te prègui. L'abituda, es lo charradís, eh, coma lo sau. Non, non, que coneisse ben aqueu site, que en mai d'aquò siam en collaboracion emé le CIRDÒC, qu'es una, coma dire, una plataforma en mai per la visibilitat de Tè Vé Òc. Adonc, per nautres, es quauquarren de... Fasètz partida del borbolh, eh, Vò, vò. Los archius de Tè Vé Òc son estats fòrça, fòrça utils, tanben per lo projècte de 50 ans de borbolh, perque aquò es una ressorsa istorica. E ouais. Ouais, ouais, ouais. Donc, fòrça important. Vaquí. E puèi, i a la Fabrica, qu'es una part fòrça importanta d'Occitanica. La Fabrica es, ben, Sandra ne'n parle, tu pourrais en parler mieux que moi. Se pòt, efectivament, que sèm mantuns darrièr aquela partida del site, que l'avèm vist encara los darrièrs meses, qu'a una foncion de mai en mai destinada als professionals de monde cultural. Doncas, qu'es un utís per la creacion occitana actuala. Alara, Aquel sit, qu'es la version punt 1, la version punt 2 va sortir lèu lèu, justament per anar mai luènh dins l'ergonomia e la cèrca d'informacion. Sonque dire qu'efectivament que lo trabalh de la Fabrica es de propausar una vision clara de çò que se fa a l'ora d'ara dins lo domeni de la cultura e la creacion, notadament l'espectacle e los arts vius, que son fòrça consultats pels programators que fan contacte al CIRDÒC per veire e per demandar d'artistas, de programacion. Doncas, aquela partida emplena sa mission primièra pels professionals e fa plaser. Eh ben, òsca, eh? Per una aisina de mai, justament, que permet, en plena tematica numerica, que mòstra tot çò que se pòt far e de ne tirar e de ne far profechar tot çò que i a. Estela, qu'avèm de causas. N'aprofièchi perque ièr avèm pas agut lo temps de lo dire pendent la taula redonda sus l'ensenhament e las innovacions pedagogicas. Aviam Patrici Bacon qu'èra en linha ambe nautres. Oh, Patrici, adiu! Èra ièr, espèri que i es tanben duèi, belèu ausirà aquí sa question. E parlava justament de la maleta del CIRDÒC e de çò que faguèron los obradors que se son fach ambe Aprene. Donc, se ne pòdes dire un mot, belèu, coma aquò, sabi que s'es pas tant. Qu'es la nòstra collèga Joana Maria que se n'ocupa fòrça e que trabalha justament amb los, notadament d'Aprene. Doncas, aquela partida, coma l'a explicat Mariu, l'idèia d'Occitanica a l'ora d'ara es d'aver d'endreits plan identificats en foncion de l'utilizacion. Doncas, la maleta qu'es mai per los qu'aprenon la lenga, los mai pichons, mas pas unicament, mas tanben los que fan aprene la lenga. Doncas, dedins, i a d'utisses coma la frisa cronologica o de retraches o vidèos. Efectivament que i a una partida que contunha de créisser mercés a partenariats coma Aprene, qu'es la dels talhièrs, justament. Sabi que pendent lo confinhament que foguèt fòrça consultat e que justament que Joana Maria e d'autres contunhan d'i apondre informacions e documentacion, puèi que lo numeric es un pauc la tòca d'aquela taula redonda, deu servir justament a far lo ligam, la transversalitat e de prene la nòstra mission globala de transmission dins cada domeni e de far lo ligam, justament, entre nosautres, los utisses, las ressorsas, e sustot, a la fin e a la debuta d'aquela reflexion, lo public, los publics. E òc. E qu'avètz de chifras? Ah, alara, sus lo monde qui venon dessús, qui clican o... Non, malurosament, qu'ai pas pres amé ieu, pòdi demandar e poiram tornar a la fin, mas sul pic ai pas d'informacion chifrada de donar. En tot cas, l'aisina, perdon, existís e i cal anar dessús, cada jorn, tanben. Mercés, Mariu. Ben, amé plaser. Emi Cros, now is your turn. Mon torn? Alors, per parlar de TV Òc? Bah, a la debuta, TV Òc èra una associacion que se faguèt per prepausar d'emissions a la cadena de TV de TV Sud, qu'exista pas mai e qu'es venguda Via Occitanie. Donc, a ren de veire emé la programacion qu'aviam avant. Donc, aquela collaboracion s'es acabada en setembre de 2017. Mai, coma d'un costat, TV Òc m'aviá emplegada justament per faire d'emissions e tot aquò, aver de renfòrt, m'an pas licenciada, m'an gardada e avèm contunhat de faire d'emissions per çò que ja li metiam sus lo site de TV Òc que ieu ai creat, aquí, en tant qu'estagiari. Donc, contunham de faire un trabalh d'archiu. E tanben, coma l'ai dit totara, siam en collaboracion emé lo CIRDÒC per l'archivatge d'aquelis emissions, que son tanben comunicadas per lo Jornalet sus son site e tot aquò. E, enfin, l'associacion, dins si mejans modèstes, siam una chorma de benevòus retirats e siáu la sola salariada. Adonc, ai après lo mestier gramací li benevòus e sus lo terren e en autodidacte e en apelant l'amic Miquèu, coma faire per lo montatge e tot aquò. Donc, es coma aquò qu'ai començat e fasent d'emissions que son exclusivament sus lo web. Donc, coma aquò, per totis aqueli qu'an la possibilitat d'aver lo net, segur, per çò que sabèm que i a totjorn lo problèma de la fractura numerica, mai au mens i a pas de problèma per la captacion d'una cadena o coma aquò, es accessible a un moment que volèm, i a pas de problèma de dirècte. D'acòrdi. E sus la tèla, ont podèm trapar TV Òc? Alors, i a lo site TV Òc, donc que s'escris T E V O TV Òc. TVOC.com. Perdon. Vaquí. TV Òc. Vaquí, tot estacat, .com. E es lo site qu'es tot en occitan. E vaquí, dins la rubrica produccion e emission, cada setmana ieu mete lo site a jorn emé l'emission de la setmana. E vaquí, tot es archivat, donc per li gents que cèrcon d'emissions, de causas coma aquò, segon lo titre que veson, i a la possibilitat de trobar e sus lo site e tanben sus nòsta cadena YouTube de TV Òc, per çò que li vidèos son, ben segur, aubergadas sus YouTube, qu'après, i a pas de problèma per subrecargar lo site, vaquí, son solament de liames que marchan coma aquò. Qué dises? Te prègui. Que es tanben sus Occitanica. De segur, sus Occitanica. S'ausís, quand même, es que sus un parçan un pauc oriental d'Occitània. Non? O, enfin, te, e puèi las accions de TV Òc, o pas, justament? TV Òc es basada a Nimes. Donc, la màger part de la chorma es a l'entorn de Nimes, de Gard e tot aquò. Ieu siáu partida de Nimes, mai siáu per lo moment en riba de Ròse, a costat d'Aurenja, donc es pas tròp luènh. Lo mai sovent siam a curbir lo relarg entre Gard, Erau, Boca de Ròse, Vauclusa e una pichòta part de Droma, per çò que ieu siáu originari, e donc aviáu de contactes e l'escasença de faire quauqui reportatges. La Provença rodanenca, qué? Vaquí, vaquí, podèm dire aquò, va. En jusqu'a Montpelhièr, Besièrs, tot aquò, vaquí. Mercés. Quicòm de dire, belèu, los internautas, los convidadas, los convidats, d'esitar pas, justament. Non, es solament per soslinhar qu'avètz tanben inspirat d'autras iniciativas. Pensi a Cultura Viva, per exemple, a Niça, qu'a començat i a 2 ans, cresi, e que contunha tanben de seguir una regularitat de publicacion coma lo fasètz tanben. Donc, Cultura Viva, que saludam tanben a eles. Son de gents, tene a lo sotolinhar, son de gents plen de vam, que tanben fan de causas coma aquò, benevòu, e fai plaser de veire que i a una dinamica occitana d'aqueu costat di País d'Òc, aquí, di lo canton de Niça, e fan un trabalh di bèu a Cultura Viva, segur. E que venguèron l'an passat, me pensi, a l'Universitat Occitana d'Estiu de la Marpòc. Les avèm vist amb un banc niçard que lo sabiam, qu'èran aquí, los tipes. Plan, mercés, Emi. E Maud, que fa fumàs de causas tanben, amb lo numeric e tot aquò. Ò, ben, trabalhi amb la musica per lo numeric e tanben amb l'emission de Òc Tele. Donc, que son de causas un pauc diferentas de trabalhar, mas que tot se trapa sus internet a la fin. E alara, cossí, costat musical, lo numeric, i a la musica, mas belèu pas qu'aquò. Alors, d'aqueste pas, la musica se fa fòrça sus internet, perque lo disc e tot aquò es de desaparéisser pichòt a pichòt. lo vinil torna un pauc aver de vam, mas lo demai es quand même un pauc la fin. Donc, cal forçadament aver quicòm sus lo web per poder partatjar la musica amb lo mai de monde possible. Donc, i a de plataformas que partatjan la musica se metent dessús. Avèm tanben un site ont i a nòstra musica. E i a la vidèo tanben qu'es fòrça importanta quand fasèm de musica per partatjar tanben d'imatges amb lo son que fasèm e crear un pauc un univèrs a l'entorn del grop de musica. D'acòrdi. E ÒCtele, nòstes amics d'ÒCtele, que saludam tanben, coneissèm tot lo monde, es normal. De qué fas, alòra? Alors, ÒCtele, aquesta annada aviam enveja de faire d'emissions cortetas e d'arrestar lo programa long qu'aviam de dirècte. E donc, an fargat mantunas emissions. I a una charradissa amb de personalitats, i a tanben una emission de cosina risolièra, una emission d'espòrt. E ieu ai prepausat de faire quicòm sus lo do it yourself, qu'es fait d'espertu en occitan. E donc, ai sonat Fargat a l'ostal per un pauc mai d'umanitat, pensavi. E cossí se passa? Donc, prepausi de faire de cosmetics e de productes d'entreten per l'ostal e per lo benèsser del còs, que son naturals, lo mai possible naturals, e, ben, aprèp, la causida de faire biologic o pas, es a cadun de causir, mas que siá subretot mai natural que çò que trapam de costuma dins los cosmetics e los productes quotidians qu'avèm de costuma d'utilizar, sovent son fòrça marrits dins la composicion. D'acòrdi. E marcha aquò? Ah, ben, ieu me diguèron que ò, eh? Vaquí, ieu, des òmes e de dònes, eh? Tanben, eh? En fait, çò important quand fasèm de causas a l'ostal es de tastar abans una utilizacion regulara. Donc, cal faire subretot un tèst cutanèu a cada còp que fasèm un producte qu'anam metre sus la pèl. Es important de pas dirèctament tastar sus lo còs quicòm. Donc, faire un tèst 48 oras abans per veire se fasèm pas de reaccion a quicòm e adaptar segon nòstra natura de pèl, de pelses, los ingredients qu'anam metre. Qu'es ponchut quand même, eh? Qu'es pas qu'una postèma que te passa sul mur, eh, e tal, eh? Non, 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 d'acòrdi, ò. Ben, permet de mai se conéisser tanben e de mai s'escotar, en fait, d'utilizar de natural, permet de causir quicòm adaptat a çò que sèm. E ò. E amé lo numeric, lo ligam, de qu'es amé, per de que parlam justament de benèsser, de naturalitat, e cossí lo metre dins lo numeric? Alors, ieu soi una fanatica de YouTube, donc gaiti fòrças emissions variadas, pòt anar del do it yourself a tanben d'aquòs de sciéncia, de literatura, e sovent son de formats corts, e es interessant per poder partatjar que lo monde gaiton pas forçadament una emission de 30 minutas, e subretot los joves an la costuma de veire passar de vidèos e gaiton lèu, donc cal un format cort per tocar mai de monde e per aver mantuna plataforma tanben, que YouTube èra plan adaptat a una emission de Fargat a l'ostal de 8 minutas, 6 minutas, 3 minutas, marcha plan. E sus la cadena d'ÒCtele permet tanben d'aver mantunas emissions. Ne podètz faire mai perque son mai cortetas. E d'anar tornar veire. Vaquí. Es aquò. E de valorizar las emissions mai longas tanben, d'aver de formats cortets permet una varietat de temporalitat, en fait. D'acòrd. Alors, me torna venir una questioneta qu'aviái, e la tornarai demandar aprèp. Avètz un rebat de çò que difusètz sus, justament, internet, que siá per lo CIRDÒC, per TV Òc, per ÒCtele, les estatistiques? O un rebat de dire, ouais, ouais, ah, les retours des gents. Les gents son, bah, les retours son pas tan grands, hein, per çò que l'esfòrç d'escriure, de dire, aquò es bon, mai quora avèm de retours, lo mai sovent son de bons retours, per çò que son de gents que son a cercar de causas coma aquò per s'informar, per aver de varietats d'occitan, vaquí, per çò que fasèm du costat de Montpelhièr a Nion, per exemple, mai rescontram tant de gents que venon de pertot qu'avèm la possibilitat d'entrevistar de gents que parlon auvernhat, gascon, sabe pas, du costat d'Itàlia. Donc, aquela varietat es es interessanta e subretot tanben li subjèctes que son variats tanben. E donc li gents son a cercar de causas e belèu que van pas veire toti li vidèos de Tè Vé Òc, mai quora van cercar quauquarren, en generau, pòu tombar sus una emission que va i correspondre a sis espèras. Vaquí. Plan. Çò qu'es interessant dins lo numeric es l'escambi amé lo monde, que as totjorn un endreit per faire de comentaris o per mandar un messatge. E donc, es plan interessant d'aver un escambi amé lo que va gaitar lo contengut. E òc, e d'aver justament que permés de tornar far, de melhorar, eh? Es aquò. E per lo CIRDÒC? Sus Occitanica, i a un servici que se sona Question-Response. E donc, es un biais per aver totjorn un pauc de, ben, fòrça questions. I a pas un jorn sens una de cinc, sèt, uèch, 10, allez, questions a cada jorn sus una recèrca documentària, sus una demanda d'entresenha sus un artista, doncas, lo retorn es quotidian per nosautres. Permés tanben d'i anar. E puèi, i a la ret sociala, tanben, la Facebook. E Sandra voliá apondre quicòm? Non, non, mas es sustot per dire que pensi que sèm totes parièrs, que darrièr l'utís, lo numeric, qu'es un pauc inuman, justament, que i a de gents e que doncas, cal pas esitar de pausar de questions e de far de demandas, per de que i a de còlas darrièr per i respondre e que justament son mai que mai en demanda d'aquel retorn per poder far de causas que correspond al besonh. Exactament. E vaquí. E alara, justament, qualqu'un qu'es davant son ordenador a agachar, Violet Doclapas, sabi pas qual es, mas, ah, lo vesèm de còps, depuis la debuta de la setmana. Torna, torna sovent, efectivament. Donc, doas remarcas, una demanda per Maud. Voldriá aver un tuto per fargar de cloroquina a l'ostal. Là! Alors, aquò, veni d'Aude, donc, ai fòrça, fòrça recèptas per faire aquò. Nos cal sonque trapar a 6 o 7 oras e far l'aperitiu, perque l'idrocloroxina es presenta naturalament dins lo quinquina, la cartagena, la cartagena, la cartagena, la susa, lo picon, l'Aperol, lo Campari, vaquí, i a tot un fum de begudas. Lo de Sant Joan, lo muscat de Sant Joan tanben, de Menerbés, mens? Mens, mens. I a mai de fruches. Lo top es lo quinquina d'Aude. Es lo melhor. Ah, e ont se trapa aquò? Dins Aude, cal tustar una pòrta un pauc vièlha de vilatge e normalament i a qualqu'un que te dubrirà e qu'a de quinquina dins l'ostal. Pas luènh del Galan, me pensi. Vaquí. D'acòrdi. Donc, fòrça aisit aquel tuto, tot lo monde lo pòt faire, pas de problèma. Mercés. Una autra demanda, un pauc mai seriosa, totjorn de la meteissa persona. Donc, per Marion, demandan dins aquela seccion de vidèos se n'i a onte se pòdon ausir de locutors naturals de l'occitan, o alara una idèia per la seguida seriá de faire un borbolh de lenga ambe de collectatges aquí. Ben, lo trabalh sus lo collectatge es un cantièr, subretot de l'Etnopòle de Pau, que trabalha sus divèrses projèctes al moment. Per exemple, i a un trabalh sus l'occitan durant l'embarrament, los occitans durant l'embarrament. Es un trabalh de collectatge que fan, qu'an començat i a dos meses, cresi. E puèi, oh, dins lo sit 50 ans de Borbolh, i a tanben de vidèos que fan parlar la gent dempuèi las annadas 60, donc, ça, i a. Ieu me tornèri pendent justament l'embarrament, sai pas pus, me pensi qu'èra sus Occitanica, de vidèos de Maurici Andrieu. Oh, qu'es estat de los primièrs a viure al país, e d'ausir sa votz, sa lenga qu'aviá, ah, faguèt fòrça de ben, eh. La primièra emission en occitan a la television es estat, abans Viure al país, una produccion amb Andrieu e Claudi Alranq. E òc. E es vertadièrament una òbra de teatre qu'an fach. E es estat una pròva. Doncas, i a qu'una emission sus aquel format, mas es es un delici de veire. Me pensi que aquò faguèt de pichons, fòrça pichons. Aquí quicòm pròche, i sèm totes aquí, sus aquesta mena de causas. Ouais, ouais. Bon. En Danís. En Danís. Alara. Per qué començam? Sai pas. E ben, sabèm que fas un fumàs de causas, lo Diari, e lo Diari que podèm trapar en linha. En linha. Pas sonque, perque pensi que lo daquòs important amb lo numeric es d'explicitar, belèu, e de tornar dire que es pas l'alfa e l'omega de tot, es un complement e que, sai pas, un jorn, belèu, la societat numerica cabussarà, i a de monde que i creson en aquò. Doncas, lo Diari es primièr una revista papièr, èra quitament un bulletin associatiu a la basa, èra lo bulletin de l'IEO regional a Miègjorn-Pirenèus. Las causas an cambiat, es a dire que dempuèi i aguèt una fusion regionala e una volontat intèrna de far quicòm mai del Diari, es a dire çò qu'es vengut o çò qu'es en trin de venir, un magazine cultural e a l'encòp un pauc generalista, tot en occitan, de qualitat, ont la forma a tant d'importància que lo fons. Doncas, aquí sèm tres a trabalhar dessús, amb ma directritz, ieu soi cap-redactor, doncas m'interèssi mai que mai al fons, es a dire de qué anam parlar, tot çò que concernís la lenga, tanben, e vau far un ligam dirècte amb lo congrès, perque totas mas correccions e tot aquò, tot va dins lo registre de çò qu'es preconizat pel congrès. Doncas, i a de ligams aquí orizontals. E trabalhi amb una grafista de profession qu'avèm en intèrne e que permet justament de presentar plan las causas, perque cresèm que l'occitan passa melhor s'es dins un ecrin un pauc polit. E aquí, dins aqueste cas, podèm parlar d'un fum de causas. Aquò es pel papièr, e doncas, dempuèi 2 ans, avèm un site plan polit. Disi aquò, quitament, aquí, es un pauc subjectiu, perque es ieu que l'ai fach, mais segur qu'es polit, pas ieu. Doncas, un site qu'es un site magazine, vertadièrament, ont i a un fum de rubricas, un fum de categorias, tanben literatura, musica, espòrt, audiovisual, avèm tanben un legidor de clips, qu'ensajam d'alimentar quand tanben un pauc lo temps. I a tanben lo calendiari, qu'es una aisina, un agenda collaboratiu, participatiu, geolocalizat, qu'èra un pauc en cauma, estranhament, del temps de l'embarrament, que i aviá plan mens d'eveniments. Vaquí, avèm passat los 600 articles sul site, doncas n'i a de mai en mai, avèm recrutat un fum de collaborators, anam ensajar de parlar d'un fum de causas que son tanben ligadas al numeric, doncas dempuèi gaire de temps avèm una cronica cinèma, que del temps de l'embarrament que las salas èran barradas, parlèt de Netflix, doncas anam ensajar de parlar de mai en mai de serias, del moment qu'o fasèm en occitan, de parlar de mai en mai de musica, de parlar de tecnologia, de parlar de sciéncias tanben. Vaquí per far un pauc lo torn del Diari, qu'es un projècte permanent, en permanent desvolopament, qu'es en creissença perpetuala en tèrmes d'abonament al papièr o en tèrmes de frequentacion. E vaquí, avèm un fum de projèctes ligats a aquò, e notadament sul costat numeric, anam ensajar de desvolopar d'aisinas suplementàrias sus tot aquò. Es plan. E donc, me parlavas de projèctes. Alors, aquò es çò que fau d'un biais professional. I a una partida benevòla tanben dins lo Diari que, abans d'èsser cap-redactor, èri redactor benevòl, tot cort, que fau, jos pseudonim, atencion, revelacion, una cronica videojòcs, qu'es un subjècte que m'interèssa fòrça, que soi jogaire. Jogaire, ai escrit sus un blòg personal mai de 100 cronicas sus videojòcs dempuèi 2012, pensi, n'i a que son enregistradas, quitament, qu'èran enregistradas per Ràdio Occitània a l'epòca. Doncas, vaquí, lo videojòc es en plen çò que vau apelar la cultura numerica, qu'a de sens, que per ieu numeric tot sol a pas gaire de sens. Doncas, ieu pensi que m'inscrivi en plen dins çò qu'apèli la cultura numerica, qu'es ligat, o que anam considerar aquò coma un cercle, qu'es ligat per ieu a la cultura geek, que pòt èsser una jos-categoria, que ven, ela, de la literatura fantastica del sègle XIX, de causas coma aquò. E tot aquò es ligat. Pensi que lo monde qu'an crescut dins la cultura numerica an an un interès per las culturas de l'imaginari e que lo videojòc es un pauc la fusion de tot aquò. E donc, projècte personal, realizat recentament, ai revirat un jòc, completament un jòc vidèo en occitan. Donc, lo jòc vidèo original se sona Stardew Valley, es un jòc que s'es vendut a mai de 10 milions d'exemplars sus la planeta. E n'ai fait una version pas oficiala, que pasmens a plan circulat, çò que m'a estonat, ieu primièr. A plan circulat notadament en Catalonha, a plan circulat tanben als Estats Units. Aquí i a de monde qui an jogat juste per interès de jogar un jòc que coneissián, mas dins una lenga que coneissián pas. E d'occitan. E mai en occitan, e mai en lemosin. Au, atencion aquí. Oh, macarèl! E donc, as un rebat de ne far sus aqueste jòc? Alors, qu'èra a la debuta de l'annada, es aquò, eh? Ouais, èra a la debuta de l'annada, me prenguèt una bona part de l'annada passada, en 2019. Ai pas de rebat chifrat per la rason que m'interèssa pas, perque es un projècte benevòl ont ai pas agut d'espèr sus aquò. Ieu lo fasiái per tres amics que i anavan jogar 300 oras. Ai efectivament tres amics que i an jogat mai de 300 oras e finalament me soi apercebut que i aviá encara mai de monde que i avián jogat. E me soi apercebut qu'èra tanben vengut una aisina pedagogica, perque ai plan trabalhat sus la lenga. Ai vist, perque son de retorns qu'ai agut, que un videojòc es finalament un imatgièr melhorat. Mai que mai aquel ont es question d'agricultura, doncas i a de causas de la flòra, doncas tot es en occitan, i a de la fauna, amé de peisses, e tot es en occitan. Doncas es una causa qu'aviái pas pensada o teorizada a la debuta, e de monde me son vengut dire, e ben, grâce à toi, je sais comment on dit un achigan à grande bouche en occitan limousin. Voilà. Un exemple. E aquò, un imatgièr interactiu. Un imatgièr interactiu. Vesi un pauc lo videojòc coma la fusion de totes los mèdias precedents. Es a l'encòp d'escultura, es a l'encòp de pintura, es a l'encòp de fotografia, es a l'encòp de cinèma, d'escritura. La literatura es fòrça important. Pas dins totes. Los videojòcs son fòrça diferents. N'i a que son mai escriches que d'autres, d'autres que son mai visuals. E te fa un monde que finalament comprenèm perqué es lo primièr ben cultural en França, davant lo cinèma, davant la literatura, vaquí. A un pes economic fòrça important. Donc, per ieu, en tant qu'occitan, vesi aquò, me disi, podèm pas passar a costat. E non. Doncas, ai ensajat, ieu, de far las causas un pauc benevòlament, mas pensi que i aurà de seguidas, belèu mai establidas sus aquò. Justament, pensatz, totes vosautres, que i auriá l'escasença de desvolopar de jòcs vidèos en occitan? Que seriá plan? Alors, i a, just te disi, ai après un pauc, après la sortida, ieu, de Bau Serena, que una còla de tipes a Bordèu fasián un jòc, començavan d'aprestar un jòc que s'apèla Dordogne, e an dit dins una entrevista a France Bleu Périgord que lo jòc seriá completament en occitan. Aquí, pel primièr còp de nòstra istòria, parlam d'un jòc vidèo, quitament s'es independent, que serà fait completament en occitan, e quitament l'occitan serà la lenga primièra, lo veïcul d'aqueste mèdia. Donc es plan mai luènh que çò que ieu ai fait dins mon garatge. E mai a de sens que es l'istòria d'una filha que torna dins son país, en Dordonha, doncas, sus las pesadas de sa grand, qu'es defuntada, e doncas es una istòria de remembres e de causas coma aquò, e doncas seriá aparentament portat en occitan e sortiriá a la fin de 2021, a ben encara lo temps. Tè, va arribar. La banda-anóncia es disponibla en linha. Ah, e malastrosament, la banda-anóncia es pas en occitan, doncas sabi pas ont ne son de l'adaptacion occitana de la causa. Sabes qu'al Clapàs, a Montpelhièr, i a almens tres o quatre entrepresas de desvolopament de jòcs vidèos, e Ubisoft e companhiá, e mai los sostractants d'aquelas entrepresas. Donc, podèm dire que Occitània, amb las aisinas, las entrepresas, i a de causas de far dins lo numeric e la question, l'occitan de deman, amb lo numeric, que seriá viable economicament, pensatz? De jòcs, per exemple, d'aisinas o de produches tanben. Aquò es una question quand même, per deman, per l'endeman, per Occitània, que es important. Alors, voudriáu rebombir un pauc sus aquò. Ieu siáu pas jogairitz, mai siáu environada de jogaires, e ai remarcat qu'aqueli gents que son afogats an ben aprés l'anglés gramací jòc vidèo. Adonc, me sembla qu'es una aisina di bèla per aprene la lenga, mai dins toti li variantas, pas d'estandard e tot aquò. En Dordonha, vaquí, en lengadocian, dau costat de Provença e tot aquò. E subretot que es verai, a Montpelhièr, i a lo Ubisoft e tot aquò, que son de gropes dins lo mitan. E me sembla que se nautres fasèm un pauc un trabalh de lobbying en tant que militant, d'aqueu costat, belèu que saràn, les desvolopaires saràn sensibilizats a l'utilitat d'aquela lenga, e belèu qu'un jorn aurem un jòc vidèo coma The Witcher en version occitana, sariá ben, per çò que i a de dialòg e tot aquò, e per aprene la lenga, me sembla qu'un jòc coma aquò, que prepausa tant de possibilitats de scenari e de dialòg e tot aquò, emé de frasas qui son prefachas, per aprene la lenga es super, e subretot emé lo sostitratge, per çò que es fach per l'anglés e la màger part de jogaires an un bon nivèu d'anglés normalament, per çò que, de còps que i a, lo jòc es totjorn en anglés de basa, e tanben lo vocabulari, per çò que, quora ause mon òme qu'es jogaire, utiliza la màger part de mots anglés que ieu comprene pas, mai tot aquò l'ai aquí, es una richessa, segur, mai lo fau faire per l'occitan e nautres militants de faire, de pesar sus aquò, es possible, es aquò l'avenidor. I podèm, i podèm anar. Lo repic escòl dels faidits, 4. E òc, Benazet, un geek, un geek, en occitan, cossí podèm díser aquò? Eh ben, qu'es pas una question en francés tanben. Qu'avem trobat la DGLF, tecnofile. Non. Tecnofile, mas après, sai pas, enfin, que tot sembla la question deus neologismes, s'i a un interès o pas de, enfin, a tota fòrça voler har ua traduccion. Sai pas, geek, qu'ei integrat, a mon punt de vista, un geek, bon, perqué pas, geek on, geek off, geek. Depend de moment, davant l'escran, e òc. Aquò, puisque cau adaptar a l'usatge, van díser. Qu'èra a ben de, òc. E ben, me parlas de geek, e donc cal saludar los geeks que son aquí, que nos agachan. N'avèm besonh de geeks en Occitània, segur. I a Peter Pumpkinhead que nos ditz qu'a perdut sa vida sus Vau Serena. Non sai pas se lo coneisses, mas vaquí. E puèi i a tanben lo Matam que nos agacha, per los que lo coneisson, e Guilhèm lo Clam que nos demanda a quand, justament, un best-seller dins l'estil de Zelda o Mario en occitan, belèu, sabe pas. Perdon, suls jòcs, çò interessant dins l'exemple de Vau Serena e de Dordonha, que sabèm pas çò que, ben, ai vist la demo, là, del jòc, que es en francés, non? Ouais. Ben, çò que fonciona plan amb l'occitan es la coeréncia narrativa, donc, bon, es pas, i a de causas que, bon, segur podèm tradusir cada jòc, sabi pas, sus la guèrra o sus belèu que siá, mas çò que marcha plan e çò que fa l'interès d'un jòc es la coeréncia entre l'istòria, lo concèpte e la lenga emplegada, es una riquesa. Alas, justament, ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais, i a un fum d'exemples coma aquò. Dire, i a de jòcs tanben ont la lenga es pas forçadament presenta. Ieu me soveni notadament sus afars de lenga d'un jòc que sortiguèt pel centenari de la Primièra Guèrra Mondiala, que s'apèla, mémoire, Soldat Inconnu, Soldat Inconnu, aquí. E los dialògs dins aqueste jòc son pas d'una lenga vertadièra, mas un biais de globi-bolgar un pauc del monde tal coma parlavan a l'epòca. Ah, ouais. E de còps, i sembla aver un pauc d'occitan, o un pauc de picard, o un pauc de causas coma aquò. E es pas una lenga formala, es just una prosodia que existís de temps en temps coma aquò. Un jòc fait per Ubisoft, d'ailleurs, senhali al passatge, i tornam. Per exemple, ouais, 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 ouais. Aquí. Mas es vertat que tot es important dins un jòc. Çò que disiái es qu'es una fusion de tot. Donc, podèm imaginar que la lenga es tanben, vaquí, i a de jòcs que son menats completament dins una lenga, una lenga qu'es completament inventada. E aquò participa ja de l'immersion del jogaire, qu'es fòrça important. E pèi, es aquò que va plantar un decòr, un environament, un univèrs, qu'es çò que cercam en tant que jogaire. Donc, forçadament, ouais, es fòrça important. Plan, i sèm completament dedins, eh? Lo numeric, l'avenidor, l'occitan, l'èsser occitan de deman, que belèu se farà grefar un escran deman, eh, sus lo mur, eh, o lo cap, sabèm pas. Seràn deman. Robin, paisatgista, estudiant occitan, jòcs vidèo, sembla que coneishes pro, tanben, qu'es normal. Arrestèri, non, non, non. Ai arrestat, mas enfin, coneissi un pauc. Ben, en fach, çò que pòdi dire sus la tematica del numeric, primièr, lo mai important es, ben, l'astre qu'ai agut de poder faire tota la formacion, enfin, almens la licéncia a l'Universitat Pau Valèri, amé, ben, las aisinas numericas de l'universitat, primièr, donc aviái pas jamai besonh de venir a l'universitat, çò que fa qu'a podut contunhar de trabalhar a costat, en Losèra, puèi a Malhana, puèi a Nimes. Ça, c'est que los contractes pòdon èsser cortets al moment, donc cal. E puèi lo trabalh de l'universitat, e puèi lo trabalh de las associacions, coma TV Òc, coma tanben las autras cadenas de television, per aprene a parlar, per lo léser tanben, qu'es important d'aver una practica culturala o audiovisuala un pauc dins la vida cada jorn. E puèi, ben, les institucions coma lo CIRDÒC, que permet, ben, d'ajudar al trabalh e puèi de dubrir un pauc las recèrcas, vaquí. Donc, aquò's per lo costat estudiant, aquí. Oh. E après, totara diguères que fas de causas amb l'exterior, mas a l'interior, en fach. Ben, en fach, bon, se comencèri de trabalhar coma paisatgista e conceptor. E a mesura qu'èra, cossí dire, afogat d'occitan e que me soi implicat mai e mai, me soi un pauc, fin final, es estonant, destacat del trabalh de terren e me soi mes a dessenhar, dessenhar tot sol. E puèi, d'un costat, amé internet, ai agut l'astre d'èsser visible dempuèi fòrça luènh. Çò que fa que, per exemple, a de dessenhs qu'an estat seleccionats a Bâle per la Biennale de Bâle, dempuèi Malhana. Donc, i a un afranquiment de las distàncias coma aquò que s'es fach mercé a internet. Alors, i a fòrça de, parlaviam de comentaris e tot aquò, bon, sus Instagram o sus Facebook, de comentaris, n'i a, mais totjorn, ne cal. Vaquí, n'i a, mas son pas d'engatjament, son pas de promessas. E puèi, ben, dels còps, pòrta un interès vertadièr e puèi d'oportunitats professionalas, personalas, culturalas, una dubertura a l'autre, e permet als occitans de se liberar un pauc d'un, cossí dire, d'un trajècte obligat en França, per exemple. de passar, de passar un autre punt. Ah, ouais, ouais. De far un saut un pauc mai grand o siá de drecha o d'esquèrra. Ah, n'i a d'afogats, uèi, eh? Sus la tela, anatz, anatz-i, anatz-i. Alara, justament parlant de las contrenchas geografico-fisicas que aquí desapareisson amb lo numeric, e donc es Laurenç Revèst que nos demanda se lo numeric ajuda fin finala a compensar l'espaci occitan qu'es larg e que las comunicacions aital son mai aisidas gràcias al numeric. Ah, te sentissi un pauc dubitatiu, belèu, Danís, sus aquò? Non, mas juste dubitatiu per çò que es juste lo rebat de çò que se passa en realitat. Anam crear sus internet, dejà es un pauc esclatat coma en viu, i a de monde que son d'occitanofònes que son presents sus Facebook, d'autres que seràn sus un site, sens forçadament d'interaccion. Ieu çò que remarqui es que, que siá en virtual o en real, i a de territòris occitans que son pas o gaire representats. Ieu, interneticament o en realitat, coneissi pro pauc d'auvernhasses, per exemple. Vaquí, èra juste per dire aquò. N'i a que cal pas de conéisser, tanben, eh? Mas aquò es vertat. Per exemple, en Lemosin, i a mai o mens o... Ben, après, bon, es vertat que i a de, ieu, que soi perigordin d'origina, demòri luènh de mon país, los mejans socials me permeton de demorar en contacte e mai de trabalhar amb de monde que son demorats dins mon país. Donc, aquò es una bona causa. Après, servís pas forçadament de comolar los voides que, de tot biais, nòstra societat daissèt. Donc, es totjorn un complement a quicòm mai, ajuda, mas es pas tanpauc una solucion. Cal quand mèmes que i age de monde sul terren, fisicament, e non pas en virtual, que. E bon. Ben, ongan i a agut la possibilitat de manténer lo Prèmi Ostana dins las Valadas Occitanas d'Itàlia per lo numeric. Si que non, seriá pas fach. Ouais, ouais, ouais. E per la ràdio tanben. E de segur. Alara, Benazet, totara dubrisquères, justament, la tantossada amb fòrça d'informacions, fòrça d'espèr, amb una aisina de tria. De qué as de dire, justament, sus aquesta taula redonda, sus çò que se diguèt? Ah ben, jo que soi ja hèra content d'aver qu'aja aqueth debat, aqueth nivèu de debat, per'mor sèi pas si 5 ans a, sèi pas s'aurem avut un debat d'aqueth nivèu. Jo que'm hè hèra gai d'enténer parlar de jòcs vidèos. Donc, qu'ei vertat qu'ei un art en se, qu'ei un art en se, e qu'ei un art hèra utilizat per la generacion qui volem tocar, pensi, tà la transmission de la lenga. Donc, jo qu'ei hèra content d'enténer parlar en occitan de faiçon larga e d'aquera question. Jo qu'èi dit totara que lo numeric qu'ei ua responsabilitat collectiva. Pensi que tot lo monde qu'a lo son ròtle a jogar, per'mor vertat que, bah, qu'a la natura umana qui vòu atau, qui dise que passe a veishiga, que te viras. Qu'ei vertat, las enterpresas, las institucions, mes tot lo monde qu'a lo son ròtle a jogar, dejà en tèrmes de produccion individuau, en comunicacion, e tanben en tèrmes de produccion collectiva, que i a un hèish de maines on lo monde pòden participar tà projèctes numerics participatius, libres, e que n'i a besonh, e qu'ei un enjòc mai tà l'occitan e tà las lengas minorizadas, e tà çò qui, lo qui coneishi mielh, e qu'ei las tecnologias de la lenga, qu'i a estudis, per exemple, e qu'ei aquò qui ei estonant au numeric, qu'ei hèra complèxe. Los estudis qui son hèits tà l'aviéner de las lengas deu numeric, que i a hialats d'expèrts internacionaus qu'estudian aquò de pròche, que disen que, en fèit, tà l'aviéner, que i a, enfin, la màger part de las lengas deu monde, e tanben lengas d'Euròpa, e lengas nacionaus, coma lo ongrés o lo polonés, o lengas d'aqueras, que son en dangièr d'extincion numerica. Tè. Que disen aquò. Que disen que per'mor deu creish de la societat numerica e de la necèra d'aver los utís e las aplicacions e tot aquerò, que son en dangièr d'extincion numerica, per'mor que, a un moment dat, que i a las enterpresas qui an tanben la lor logica de rentabilitat e tanben los besonhs d'aver lo los utís e las ressorsas. Mès que ditz tanben aqueth estudi, que ditz tanben que i a possibilitat tad aqueras lengas de rapidament, a condicion de respectar un metòde de tribalh, de se coordonar, de privilegiar las ressorsas libras, de har un transferiment de tecnologias enter las lengas, que i a possibilitat tà las lengas de créisher rapidament. E qu'avem los exemples deu basco e tanben deu catalan, que son lengas que son, en tèrmes de tecnologia de la lenga, quasi autant dotadas coma ua lenga nacionau. Donc, qu'i a un dangièr, mès qu'i a ua oportunitat. E, per exemple, que acabi sus aquò, per exemple, qu'i a un chantièr, qu'i a un chantièr, jo pensi que la societat occitana qu'a de s'apoderar, qu'ei lo chantièr de Wikipèdia. Que cau har ua Wikipèdia. Òr, que n'avem ua, que n'ei pas ridicula tanpauc, mès qu'ei paura en tèrmes de contengut, enqüèra tròp, e qu'i a lo chantièr d'aver ua Wikipèdia occitana, sèi pas, de nivèu, jo pensi, nivèu bachilherat o quauquarren atau, que poderé estar un objectiu comun, que poderem enviar dins nosauts que volem arribar ad aquò. Aquò qu'ei responsabilitat collectiva. Son pas que tres o quatre, me pensi, a emplenar lo Wikipèdia. Lo Wikipèdia en occitan, que son pas que tres o quatre, quicòm pròche. Bon, je ne mei qu'aquò, mès se'm sembla que uei Wikipèdia qu'a uns 100 000 articles, que n'ei pas machant tanpauc. Lo problèma ei que mei lo nivèu de redaccion d'articles que n'ei pas autant desvolopat coma en francés, per exemple, mès que ua comunautat pas tan ridicula tanpauc, qu'a ua bona basa, qu'a ua bona sòla, tà poder contunhar. D'acòrd. Question, me quitèt, me va tornar. Ò, justament, per desvolopar lo numeric de las lengas, parlavas de polonés, de l'ongrés, catalan, basco, aquí i a pas qu'una question de saus. Brica. Non, que i a, qu'ei mei complèxa, que soi de question de moneda, l'enterpresa que diserà, mès tanben ua question de demanda sociau, d'apetança, pas de pression, n'ei pas aquò, mès d'expression de demanda sociau, que hè que l'enterpresa que's ditz, ah, que seré de plan d'ac har, e après qu'ei question de ressorsas e d'utís disponibles. E òc. E aquiu que comença a estar maishant. En fach, se n'èm abans o qué? Non, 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 pas tant. Non, que n'èm pas tant en retard. Que disaria atau. Un còp que volia. Que la biarnesa que te diria, n'èm pas tant en retard. Bon. Alara, nòstres amics, es pas acabat encara, Facebook. Pichòta, bon, pichòta remarca, te demanda Danís se sas que Minecraft existís en version occitana. Ah. Es vertat, mès pas acabat per çò que ne sabi. L'ai après, en fait, quand ai sortit Vau Serena, perque quand l'ai sortit, ai dubèrt de pòrtas que ne coneissiái pas l'existéncia. Ai descobèrt de comunautats de jogaires occitanofòns, e ne coneissi pas un, ai pas crosat un dins la carrièra, o le coneissi pas aquí. Coneissi un pauc lo mitan occitanista aquí, coneissi plan de monde, mas aquí son de personas que coneissi pas. E doncas, ai descobèrt que i aviá de monde que trabalhava sus una version de Minecraft en occitan. Alors, sai pas s'es acabada, me soi pas entresenhat mai dessús dempuèi. E l'ai après sus una aisina que n'avèm pas parlat gaire, e pertant se n'es plan parlat del temps de l'embarrament, es Discord. E alors, cal saber que de Discord, Discord es un pauc a mitat camin entre un forum a l'ancian de la debuta de las annadas 2000 e un fial Twitter, anam dire. Donc, i a de salons de discussion. E donc, de Discord en occitan, n'existís, ne coneissi quatre o cinc. Aquí, me soi anat passejar, e n'i a que parlon de Minecraft, n'i a que parlon de causas. Discord es pas forçadament per parlar de videojòcs, quitament se a la basa es estrechament ligat. E donc, i a de detzenas e de detzenas de personas que trainon sus aqueles salons, son de monde que coneissèm pas. Son de monde qu'an la sola practica qu'an de l'occitan, es, se vei, es una practica numerica. Son de monde que van anar cercar lor lexic sul Congrès, son de monde que van legir d'articles sus Jornalet o sul Diari, son de monde que van de còps en còps anar cercar de causas dins Occitanica, vaquí, mès son de monde que crosaràs pas dins la carrièra. Se son creats un espaci, mai d'un espaci virtual, luènh de totas las institucions occitanas tradicionalas. Donc, ai descobèrt aquò i a pas gaire, finalament. Ai escambiat un pauc amb d'unes, e son tanben de mondes que poiriam pas crosar. Vull dire, ai escambiat en occitan longtemps amb qualqu'un e me soi apercebut al cap d'una mièja ora qu'èra al Texas, aquí. Es un jove qu'èra al Texas e que parlava en occitan sens fauta, aquí. Donc, i a de causas que son fòrça interessantas d'aquel costat, qu'es luènh de tot çò que l'occitanisme a creat fins aquí, e que s'es completament afranquit, vaquí, de çò que l'occitanisme aviá creat, vaquí. Fantastic, aquò. N'i a de causas. E justament, per rapòrt a la taula redonda de ièr, que portava justament sus la transmission, los utisses, las innovacions pedagogicas, i sèm a fons dedins, un còp de mai. E òm me demanda sus mon fial de ieu, lo ligam del numeric amb l'ensenhament. Donc, rementa al debat d'ièr, es que pòsque i aver una ofèrta originala, n'i anam dessús, justament, amb los jòcs, los pichòts jòcs, justament, qu'avèm vist, per l'escòla, per las escòlas, per los escolans. Pensatz qu'es possible de desvolopar, que seràn, justament, ben, seràn d'aisinas pedagogicas. Anatz, anatz-i, e los collègas, sus las paginas de Facebook. Jo pensi, lo men sentit, se avóssem ua dusau annada de Covid a la rentrada, sèm pas que i aurà innovacions. Que n'i aurà, forçadas. Bon. I aurà innovacions. E de façon generau, pensi que mei anar mei qu'anam de cap ad aquò, que anam de cap a, que lo sentit que i a ua part de la populacion qui se'n voleré tornar a l'escòla a casa. E ouais. De façon generau, sens la Covid. Sens la Covid. Donc, atau, n'ei pas lo men maine d'especialitat, mes la mea sensibilitat a çò qui vei e a çò qui ai podut seguir jo dab lo dròlle qu'a seguit a distància tanben la sua escolaritat, que i aurà ua innovacion importanta, innovacions importantas, se i a un aute Covid. Jo. E bon, volètz apondre, Maud? Òc, que pendent aquel periòde, i a tanben las classas que se fasián en virtual, e sovent los professors daissavan un endreit tanben per los escolans parlar entre eles, donc per las classas que se fan en occitan, i aviá un espaci de charradís en occitan, donc, escrich o oral? E ben, d'aisinas coma Ma classe virtuelle, coma las aisinas atal, e los professors ne'n profièitan per faire la classa, e daissar tanben un moment mai recreatiu, onte los escolans escambian çò que vòlon en occitan, sens gaitar cossí escrivon o sens pensar a l'adulte que i a, qu'a dubèrt aquel espaci e escambian coma aquò. Per de que justament, qu'èra Patrick Albert ièr qu'expliquèt pendent l'embarrament que n'i a d'aisinas qu'existisson justament sus las classas virtualas, e qu'aprene desvolopèt de causas talas, e que n'i a totjorn que cal, e ben, melhorar. Ieu me pensi coma los jòcs vidèos a l'oralitat, qu'avèm ja la musicalitat de la lenga, l'avèm vist pendent la setmana, tot aquò, e perqué pas quitar las musicas dels jòcs vidèos per gardar sonque la musica de la lenga? Es una idèia, sonque, tal, insomma. Que seriá tan dificil, tan long de bastir un esplech aital, per exemple, per la dintrada? Punt de vista qu'ei en construccion. Que i a un quauque part de capvath lo monde, de societat d'edicion informatica que pensa dejà a l'après. E ben, bon. Tà la Covid 21 o la Covid 22 o 23, que son a pensar aquò. Enfin, bon, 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 bon. Après, los ensenhants an ja una practica d'anar furnar sus internet per trapar de jòcs, d'exercicis e tot. E i a un molon de blògs d'instituts, de professors de licèu, de collègi, que se fan, e n'i a qu'existisson en occitan tanben, que i a de professors que fan de blògs e meton a disposicion çò qu'utilizan en classa, las amelioracions d'aisinas qu'an ja, etcetèra. Donc, se pòt trapar aisidament tanben de blògs de professors. D'acòrd. E puèi, i a tanben los ensenhaires que fan de projèctes pedagogics ambe los escolans sus internet, utilizant YouTube, utilizant tanben ÒCtele, qu'an fach tanben tot un trabalh a l'entorn de l'educacion artistica e culturala. E son de projèctes individuals, belèu, mas sus los quals trabalhan dempuèi fòrça temps, en realitat. Es plan tanben que lo monde pòdon se puejar sus lo Congrès, lo CIRDÒC, d'associacions, de professionals, marcha mal lo micro, sul numeric, vaquí, e que permet justament de, pauc a pauc, d'i anar un pauc mai luènh per deman. Tot çò parièr, la tòca, eh? D'èsser occitan deman, aprèp-deman, los jorns que venon. Sèm pas luènh de la fin de la taula redonda. Pensatz que i a de causas qu'avèm pas vist encara, que i a de dire? Bon, te prègui. Per ieu, de mon costat de Provença, aviáu fait un reportatge sus l'associacion Provençau Lenga Viva. Es una chorma de joines que fan d'estagis per li jovents, justament, d'enfants e de, fin qu'au licèu. E fai 2 ans, me sembla, an dubèrt un projècte per faire de cançonetas que son visibles sus YouTube, de cançonetas que son cantadas, enregistradas, de qualitat, emé d'imatges, que es un clip vidèo. E l'idèia èra justament de partejar aquò emé li professors, lis institutors, per li mai pichòts, per aprene la lenga, mai tanben dins quauquarren de mai ludic, qu'es aquel utís de YouTube per la vidèo e emé li grafismes interessants e tot aquò, e fai trabalhar justament lis artistas, hein, quand fa aqueli cançonetas. Es quauquarren belèu pichòt dins aqueu monde numeric, mai per ieu me sembla que li mèdias coma YouTube e tot aquò, Dailymotion, son una pòrta dubèrta a toti li possibilitats per nautri occitans, per faire quauquarren. Es a dire que pas solament l'associacion coma Tè Vé Òc, hein, qu'es sa cadena, mai per lo particulier, la persona soleta que vòu partejar quauquarren, e es un mejan de partejar aquò au monde, e belèu pas is occitanistas, is occitanofòns d'en promier, mai aquò pòu anar mai luènh, après 2 ans, 3 ans, sabèm pas, de veire mai de vistas e tot aquò, de gents que s'interèsson. E aquelis utís nos les fau emplegar per que sigue per d'associacions, de particuliers. E me sembla qu'es interessant de sotolinhar l'interès pedagogic tanben. Siáu pas professor, ai ren de veire emé les escolans, siáu pas maire nimai, mai belèu que YouTube, que mescla justament l'idèia de l'imatge e dau son e tot aquò, e de l'istòria, eriam tot ara sus les jòcs vidèo, lo costat interactiu, i a una partida, belèu, d'aquela interaccion per començar emé de vidèos YouTube de tota mena, per les tutos e tot aquò, e vaquí, de variar les formats, mai fau saupre que lo monde se deu donar la possibilitat d'anar mai luènh, de passar lo cap, vaquí, de faire de vidèos, vaquí. Il suffit de passar lo pont. Vaquí, d'acòrd. Bon, la motricitat, pedagogicament disent la motricitat, la motricitat numerica, que podèm dire ara, un objectiu pedagogic de mai per o far. Te sentisses lèste per far de paisatges sus un jòc vidèos novèl? Sai pas, eh? Me pensi que la programacion, surament, que serà pas la meteissa, sai pas. I a de projèctes mai, cossí dire, oui, numerics o visuals o d'animacions que soi a desvelopar de mon costat. Totun, emplegui d'aisinas numericas, mas d'un biais un pauc artisanal. Soi pas un, cossí dire, un codeur, soi pas a faire de causas complicadas, mas m'estimi mai faire de causas repetitivas qu'una maquina poiriá faire, justament. Mais bon, i a un costat un pauc, on peut pas dire punitiu, mais un costat repetitiu dins los dessenhs que fai, donc un pauc coma se èra a la man fin finala, la mema mena de trabalh que permet un pauc de me destressar, donc, mais bon, ben, podètz, los qu'escotan pòdon anar agachar sus Instagram, almens que i a de causas a mon nom, donc es Roby Chouleur, Robin Chouleur, sus Instagram, i a pas mal de, i a tot plen de causas d'agachar, se volètz. Vaquí, sui a trabalhar un pauc sus de cartografia de l'òbra de Mistral, justament. Donc, i a un ligam amé lo païsatge e puèi ensagi de trapar de logicas, justament, dins la narracion de Mistral e lo rapòrt a l'espaci, e aquò fa d'imatges interessants. N'i a un que faguèri la setmana passada, bon, c'est, alors, i a de noms, hein, de dessenhs que son en occitan, mas sovent i a de, son un pauc codificats, i a un enigma de trapar per saupre çò que lo títol vòl dire, hein. Bon, i a un costat ludic coma aquò, hein, donc, agacharetz, me diretz. Dirèctament sus ton Instagram. Ò. D'acòrdi. Ai una, ò, qu'avem de collègas internautistas. Ben, tornamai lo Laurenç aquí, s'adreiça al Congrès per saber se avètz de ligam ambe d'entrepresas de numeric coma Sophia Antipolis o belèu d'autras. Non, francament, pas tant. Enfin, qu'avem ligam damb d'entrepresas occitanas ligadas au numeric, mes pas d'entrepresas numericas, qu'ei un chantier. Qu'ei un chantier que cau ocupar. Mes après, coma disi totara, qu'ei plan d'anar véder las entrepresas, mes que cau aver quauquarren a perpausar, que tostemps las ressorsas e los utís, mes d'ací dus, tres ans, pensi qu'auram causas a ensenhar. Ah, ai, non. Un quicòm que me ven, per de que ausissèm totjorn a la television, al cinèma, dins los mèdias totes, de far plan atencion per jovenòts, per tot lo monde, tanben quitament los adultes, ambe los dangièrs de l'ecran. Sabes? E en plen numeric, totara disiái de grèfas, aqueste risc que lo podèm, d'un biais occitan, lo quitar, o sai pas, una idèia? Cossí, justament, s'endralhar dins lo numeric, ambe la lenga, ambe la cultura, tot çò que i a de far, e, justament, en prenent suènh de nosautres, de nos uèlhs, de lo, cossí s'apèla darrièra, lo cervèl, vaquí. Per ieu, me sembla qu'es una istòria de moderacion. Vaquí, per çò que me regardant, passe la jornada davant un ordinator, que siegue per mon emplec per Tè Òc, per lo montatge vidèo. Bon. Passe d'oras davant Premiere Pro, aquò fa mau is uèlhs, e tanben per mon autre emplec d'assistanta de comunicacion, siáu davant l'ordinator tota la jornada. Adonc, quora rintre a l'ostau, n'ai mon pron e assage de pas demorar davant l'ordinator, e mai s'après me mete davant la TV per regardar Netflix. Bon, es aquò, es pas lo meme ecran. Mai es verai que i a aquela addiccion qu'exista, e me sembla qu'es una istòria de moderacion, d'educacion. Vaquí, is ecrans de, belèu ja de començar de tot pichon. Es ben d'utilizar, me sembla, la tauleta per de pichons a partir d'un certain atge, pas avant, per çò que me sembla qu'es tròp dur. Dison qu'es a l'entorn de tres, eh. Vaquí, vaquí, mai es, encara. Depend, que tres, sièis e nau, que son de palièrs en foncion justament de l'utilizacion. Pels jòcs vidèo serà pas abans 6 ans, e mème melhor d'esperar encara, per de que, coma l'a dit Amada, que es una question d'educacion que despassa la question de la lenga. Après, que vesèm que dins lo mitan occitan, sovent que los utisses numerics, e notadament per la pedagogia, que va abordar de tematicas que tornan menar lo monde e los pichons luènh de l'escran lo mai possible. Es a dire de parlar de la natura, de l'òrt e tot, e de donar de claus, mas de menar los pichons après de manipular e d'experimentar. E qu'aquò, torni a çò qu'a dit Danís a la debuta, que lo numeric que deu se far en complement d'autres usatges e d'autras practicas, e qu'aquò es una question d'educacion. Es un mejan e pas una fin. Vaquí, l'ecran deu èstre un utís utile, mai per lis enfants, justament, pensava aquò, la tauleta per aprene de causas, mai d'una durada qu'es arrestada e d'aprene l'enfant a anar defòra, a anar au rescontre de gents. E vaquí, nautres a Tè Vé Òc fasèm d'emissions que son sus l'ecran, es pas perque lo monde passe sa jornada a regardar d'emissions. Es pas l'objectiu. Oh, mais c'est trop bien. Sariá ben. Mai bon, es pas bon, e fau èstre moderat, e question d'educacion. Segur, e nautres, en occitan, l'enjòc es lo mème que per lo monde aquí, voilà. Plan. Vau tornar prene un eslogan en apondant un pichòt daquòs de mai. Viure e trabalhar virtualament al país, qu'es possible? Ah! Danís. Ben, escota, vist qu'es un pauc ma vita dempuèi qualques annadas, te diriái que òc, e pas d'enlevar lo al país, en fait. Vist que s'es virtual, s'es pas obligat de demorar al país. Ne cal aver un bocin, sai pas. Mas dins ta pòcha o dins ton cap, vaquí. Bon, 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 bon. Pas, i a ja pro de gents que galèran a viure dignament, vaquí. Mais se vòs viure virtualament en occitan, çò qu'es plan, justament, l'avantatge es que o pòs far quitament en defòra d'Occitània, ok. Apròva, ouais, justament. Ouais, ouais, ouais. Sandra? E per desvolopar belèu un autre costat d'aquela tematica, que l'avèm vist pendent lo confinament, que lo teletrabalh existís e qu'efectivament, que aprèp, que i a totjorn e qu'es belèu important pel monde nòstre e dins sa globalitat, que i a totjorn la question de la fractura numerica, que s'es pausada e forçadament, fractura numerica per la zòna blanca, mas tanben per de questions de moneda, puèi que i a tanben aquela partida qu'es socialas, donc, sèm totes dins la meteissa problematica que despassa lo monde occitan, mas que concernís totes. Ben, bon. Urosament. Ah, sinon que fariá un pes de mai per nautres qu'avèm pas forçadament besonh. Sèm pas luènh de 6 oras mièjas. Penso que podèm apondre quicòm de mai. Los collègas sus internet, sèm partits a la platja, o ne'n demòra? Oh, ne'n demòra, mas me dison pas grand causa, donc anam simplament saludar Candice Slis que nos a rejonh, adiu, e puèi totes los autres. E ben, Robin, Mariu, Benazet, Danís, Sandra, Emi, me soi pas trompat encara, eh? Estela, Maud, vos mercejam fòrça per aquesta polida taula redonda, un còp de mai, qu'èra sul numeric, amb Benazet, justament, la conferéncia de tria qu'avèm agut abans, que fa justament lo ligam. Per sèm dijòus, lo jorn uèi me quita, sai pas per de qué, ai pas fach que de demandar tota la jornada, dempuèi aqueste matin, bon. Serà divendres. Deman serà divendres. E tomba plan, per de qué uèi sèm dijòus. E bon, e de qué, De qué serà lo tèma de deman, sabètz pas? Lo centenari de la naissença de Joan Bodon. I aurà de causas de tria. Malastrosament, serà lo darrièr jorn de l'Universitat Occitana d'Estiu de la Marpòc. Mas aquò serà pas que deman, divendres. Mercés plan a totes per totas aquelas discutidas, e ieu me siáu encara regalat, espèri que vosautres, me pensi que òc, eh? E vos desiri una bona serada. Mercés als internautas tanben, los que blagan, los que blagan pas. E vos disi a deman. Mercé plan. Adiu, bona serada. Venètz de sègre en dirècte viu la programacion de las conferéncias e taulas redondas de la 44ena Universitat Occitana d'Estiu. Podètz tornar trapar aqueles registraments sus las paginas Facebook de la Marpòc, Ràdio Lengadòc e lo CIRDÒC. E puèi tanben sus radiolengadoc.com.